Good day, ladies and gentlemen. Welcome to Code Switch in 2020, where we teach indigenous languages. Today we continue with our speedy lessons, looking at lesson number 8, Dijo le dino, food and drinks. By the end of this lesson, learners should be able to name common foods and drinks in Sepedi and use them in simple everyday sentences. Vocabulary: food, dijo, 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 dijo. Drink: seno, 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 seno. Water: meetsi, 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 meetsi. Milk: maswi, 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 maswi. Porridge, pap. Bogobe, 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 bogobe. Bread: burotho, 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 burotho. Meat: nama, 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 nama. Egg: lee, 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 lee. Eggs: mai, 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 mai. Apple: apula, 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 apula. Orange: namune, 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 namune. 5 sentences. I drink water every day. Ke nwa metsi letšatši le lengwe le le lengwe. Ke nwa metsi letšatši le lengwe le le lengwe. Ke nwa metsi letšatši le lengwe le le lengwe. Ke nwa metsi letšatši le lengwe le le lengwe. Ke nwa metsi letšatši le lengwe le le lengwe. The children eat porridge in the morning. Bana ba ja bogobe mesong. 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 I like to drink milk. Ke rata go nwa maswi. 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 We eat meat and bread. Re ja nama le borotho. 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 An apple is a healthy fruit. Apola ke seenywa se se phetšego gabotse. Apola ke seenywa se se phetšego gabotse. Apola ke seenywa se se phetšego gabotse.
Apola ke seenywa se se phitšego gabotse. Apola ke seenywa se se phitšego gabotse. Grammar focus. Expressing like. To say what you like in Sepedi, use ke rata, meaning I like. Example, ke rata bogobe, I like porridge. Ke rata nama, I like meat. Ke rata go bala, I like reading. Language fact. The word rata means to like or to love, depending on the context. Example, ke rata go ithuta, I like studying. Ke rata lapa laka, I love my family. The meaning becomes clear from the sentence. Learner activity. Tell us what you like to eat and drink. Example, ke rata bogobe, I like porridge. Ke rata go nwa meetse, I like drinking water. I like to drink water. Now write 3 sentences about your favorite foods in the comment section. Word of the day. Phepo. Nutrition. Phepo. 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 Example. Phepo ye botse e thuša mmele go gola. Good nutrition helps the body to grow. Phepo ye botse e thuša mmele go gola. Phepo ye botse e thuša mmele go gola. Phepo ye botse e thuša mmele go gola. Thank you for watching. For more videos, please go to Code Switch in 2020. Thank you.